Siim. Andri. Kas taaskord on pall ümmargune, mururoheline ja 11 meest ühel pool ja 11 meest teise pool laevad seda palli taga? Jah, täpselt see aeg on meil nüüd kätte jõudnud. Ja... Eks see FIFA 21? Jah. Jei. Tunduvalt, menüü on tunduvalt, ütleme niimoodi, siuke cyberpunkilikum siis või? Ma ei ütleks isegi, nagu menüü isenesest ei ole nii palju muutunud. Okei, visuaalselt on ta lihtsamaks küll tehtud, aga ei ütleks, et nii väga cyberpunkilik. No pigem värvid. Värvide poolest on küll ja üle liia mindub minu arust. Nagu. Mida toob uut endaga FIFA 21? Volta ma näen, on eelmisest mängus siin ilusti kenasti olemas. Mis veel? Ega ta otseselt midagi uut ei toonudki. Alati tore. Tõi nagu ennevalt mainitud uuesti Volta, siis on igaaastane Ultimate Team. Sa nimetasid valesti rahamasin. Või noh, jah, rahamasin. Ja siis on meie tavaline kick-off. Okei. Ja online'is on veel Pro Clubs, ehk siis lood enda mänge ja mängid temaga. Nüüd saab muidugi ka co-op season'eid teha, ehk siis, või noh, ennevalt see ka. Aga nüüd lihtsalt nimetasid ümber selle co-opiks. Mis see siis tähendab? Tähendab kui seda, et sa saad lihtsalt sõbraga koos mängida. Nagu... Eks siis tavaline online põhimõtteliselt. Okei. Ainus asi, mis nad co-opi puhul muutsid, ehk siis eelnevalt nimetatud rahamasinasse, lisasid samuti co-opi. Ehk siis kui tahad näiteks... Saad sõbradega koos raha kulutada. Saad põhimõtteliselt antud juhul ei pea isegi sõber raha kulutama, vaid ainult üks peab raha kulutama. Okei. Ja siis näiteks sa lood oma meeskonna ja siis saadad sõbrale kutse ja siis mängite sõbraga enda tiimiga. Oleks siis see ongi ainus uuendus mängus? Mitte päris, noh, mängustiili ja kõike seda on ka ikkagi muudetud õnneks. Õnneks ka paremuse poole hetkel, jumal tänatud. Aga ma ei julge jällegi ära sõnuda. Eelmise aasta alguses ma sõnusin asja ära. Kiitsin väga julgelt FIFA 20, kuni mõõdus 2-3 kuud ja ma vihkasin seda mängu. See vist juhtub üldse selliste antud sandri kuuluvate spordimängudega, et kõik vihkavad lõpuks, aga ikka mängitakse. Jah, seda küll. Sardane asi on ka kindlasti CS-i, League of Legends ja kõige selle muuga. Küsimus, kui iga uus FIFA tuleb välja, siis on alati midagi, mis selles mängus on hästi katki. Aga sa saad poole mängu pealt sprintid otsa väravasse või mingi kauglöökidega teha. Mis selles mängus katki on? Sa mainitud jooksed väravasse põhimõtteliselt kohe kick-offi ajal on endiselt mängus. Tore. Seda juba mingi kolmandat aastat vist äkki. Ma ei tea, miks nad ei suuda seda välja patchida. Ja see aasta on hästi tugev see, et sa jooksed põhimõtteliselt liinilt või noh, platsi ääre pealt ja siis lihtsalt tsentrad. Okei, okay, aga lähme mängu. Näita meile kick-offi. Tutvustame siis tavalist kick-offi. Mis siin, mida sina peamiselt mängid? Mina mängingi seda rahamasinat. Rahamasinat, okei. Okay. Ilma ma kulutaks raha. Kas sa tahad öelda, sa pole mitte kunagi FIFA rahamasinasse raha pannud? Kahjuks olen. Tahad rääkida ka? Ei soovi. Olin noor ja loll. Uskusin, et äkki saab midagi head pakkidest. Okei. Okay. Aga seda ilmselgelt ei juhtunud. Valisid Liverpooli või? Jah, ma valisid Liverpooli. Mitte kedagi, kes eestlastega seotud oleks? No kui me tahame eestlastega, võtta, ma pean nüüd mõtlema, kus kohas. Ma tean seda, et ta mängis Itaalias, aga mis Cagliari oli vist äkki, kus Klaavan meil mängis. Sa siit seda nimekirja ei näe, jah? Siin mitte. Okei. Okay. Võtame siis näiteks Brightoni endale vastaseks. Viimase info järgi Karol Mets vist siirdus kuhugi... Soojale maale, täiesti olemas. Ja ongi 74, siin enne video käimapanekut mõtlesin, et ainus asja, mida ma tean, on see, et Klavanil on 74 skoor. Ma tean nii palju, et meil siin nüüd mingisugune Eesti mees läks Araabia meeskonda. See oligi Karol Mets. Karol Mets. Või kuhugi sinna õlimaale igatahes ja sai põhimõtteliselt koheselt laksust Eesti kõige teenivaimaks sportlaseks.
et see on see, kui sul on võimalik, kui sul raha tuleb maa seest ja saad seda visata kõigile näkku, yeah. siis selles mõttes, et see võib tulla suhteliselt kiiresti. Pigem võib. Aha, okei. Okay. No, nüüd laadis ilust ära. Aga ei, selles suhtes meil õliriigi suuri inimesed on igal pool kõrgemates liigades ka juba. Klubi omanikud ja matavad pidevalt raha sisse. Näiteks Manchester City omanik on sealt piirkonnast Paris Saint-Germain, ehk siis kõigile lihtsustatult PSG omanik on sealt ja veel päris mitme klubi omanikud. Kusjuures ma lugesin, et see on parim viis õigustada inimõigust rikkumist on see, et sa ostad oma jalgpalliklubi ja siis kõik hakkavad jalgpalliklubist rääkima mitte sellest, mida sa nii-öelda paha oled teinud. Yeah. Aga praegu ikkagi see teemaks on FIFA, nii et ärme muutu poliitiliseks. Jah, pigem mitte. Aga selles suhtes nad on arendanud seda, okei, okay, noh, graafiliselt ta ei ole küll nii suur edasisam, kui oli näiteks 2019-st. Jah, yes, sest siis mindi ju Frostbite'i peale, täpselt. Aga on lisatud visuaale erinevaid juurde. Näiteks, noh, siin on nii-öelda see vana stiil, kus ta näitab formatsiooni ja kõike seda. Aga näiteks rahamasinas ta lööb nii-öelda kaardid olenevalt siis positsiooni järgi, kes sul kuskil mängib nii-öelda väljaku peale kohe, kui, okay. kui sa viitsiksid vaadata seda nii-öelda nii kaua ja vastane ei tahaks skipida. Aga noh, meil alati vastased skipi on, et teeme sama ka AI vastu. Mängustiili poolest on asi muutunud. AI on tegelikkuses tehtud üsnagi nii-öelda võistlusimulisemaks, mis raskusastme peale mulle hetkel ei, ma ei vaadanud. Eks me näeme see lõpuks, ma arvan, skoori pealt. Jah, täpselt, et seda näeb pärast poole. Hästi tugev on ka siin mängus ainuke asi, mida ma loodan, et EA nagu reaalselt muudab või muutis juba hetkese patchiga, on see, et autoblock. See on põhimõtteliselt, kui sa saad vaba löögi, no, sa arvad, et sul on vaba löök väravale, siis see tegelikult ei ole nii, sest et mingil moel saab mängija no, siis arvuti nii-öelda jala vahele ja blokib selle löögi, ütleme nii, et 75% ajast ära, okay. mis on üsnagi tüütu ja raske, millest mööda mängida. See mäng on nüüd nagu mõni päev väljas olnud, kui hästi selle kogukond vastu mõtnud? Nii palju kui mina olen nüüd näiteks meil siin Redditi kommuuni vaadanud ja kõike seda, siis kõik on positiivselt meelestatud. Kõigile meeldib ja kõik vägagi loodavad, et EA ei tee seda, mida tehti 20-ga. Et ei patchita hästi ebameeldivaks teda ja kõigile meeldib ka see, et sul on erinevad viisid, kuidas sa saad väravaid lüüa, mitte nagu eemnevas FIFAs, kus sul oligi põhimõtteliselt 1-2 võimalus, kuidas väravat lüüa. Mm. Et hetkeseisuga on kõigil väga meeldiv kogemus mänguga. Kuidas sa ise arvad, mille peal seda mängu kõige rohkem mängitakse? PlayStation. Ka, ilma igasuguse vaidluseta. Eestis siis ka, jah? Kindlasti. Okay. Selles suhtes nagu, noh, hästi palju tulebki nüüd teemaks see rahamasin. Et rahamasinas ütleme nii, et kui arvuti peal näiteks on tavalises transfer marketis, nii-öelda turul... Ta tõelda, see oli sul suluseis praegu. See oli suluseis praegu. Vahesekene. Turul nii-öelda siis arvutil on keskelt läbi 600 000 diili nii-öelda. Xboxi peal paar sada tuhat rohkem ja siis PlayStationil on see üldse miljonites. Okay. Nii et seal on ikkagi mängijate arv kordades suurem kui kuski mujal hetkel. Aga EA ei ole ikka suutnud tuua sisse ristvärk mängu? Ei. Ja ma olen vägagi pettunud selles, sest et oleks aeg.
Samas me ju näeme ju tegelikult järjest enam selliseid ülipopulaarseid mänge, mis tegelikkuses on ka muidu head, aga lihtsalt see ristvõrgus mängimine annab neile nii suure eelise teiste mängude ees. Siin ma pean küll peamiselt silmas viimas Call of Duty't, aga tegelikult ka Fortnite ja Rocket League ja... Ja noh, selles suhtes neil on ka olnud ju vägagi suur tõus, kui nad on läinud nii-öelda crossplay peale. Ja ma olen reaalselt nii-öelda pettunud, et nad ei teinud seda. Kui palju sa tunneksid, et see mäng muutuks tänu sellele, et sa näiteks konsoolimängijatega mängiksid koos? Ta ei muutuks, sest et kõigil on... Mäng on ju sama, nagu on ka noh, teisel eelnevalt painitud videomängudel. Mängu tüüp ise jääb samaks, lihtsalt ma ütleksin, et mängija baas ja kõik see muutuks nii-öelda rohkem võistlevamaks või noh, eesti keelt ma ei oska öelda isegi kompetitiivimaks sest et ilmselt mingid suurturniirid ja need kõik toimuvad konsooli peal ehk siis me ei saa võrrelda näiteks arvuti peal mängijaskonna oskusi konsooli peal olevate meeste vastu. Et see oleks nagu hästi meeliv asi, mis võiks tulla. Aga noh, peame lootma järgneva aasta FIFA peal. Sest et hetkel sa ju mängid ju ka tegelikult arvutil, aga Xbox ja puldiga. Jah, just. Oi, mis graafika. See kaamera oli küll natuke vale koha peal. Ma ise ma tegelikult lootsin ka, et nad sellel aastal see ristvõrgus mängimise toovad sisse. Aga noh, EA-le au andes siis vähemalt see ühe põlgkonna pealt teise põlgkonna peale minek tuuakse sisse, eks siis sul kui PlayStation 4 ja PlayStation 5 ei saa ühiselt mängida, aga kui sa ostad PlayStation 4 peale, siis tegelikult sa saad tagada PlayStation 5 peale. Et sul on see tasuta ülemineku võimalus on olemas. Kui ükskord need PlayStation 5 peaksid poodidesse jõudma Eestis. Jah, noh, suure tõenäosusega seda see aasta just juhtu. Suhteliselt kindlasti ei juhtu, jah. Aga järgneva aasta alguses ma kujutan ette, et võib juba poeletidelt leida küll. Aga noh, FIFA-st veel rääkides, siis... mängustiil on arenenud, nagu eelnevalt mainitud. AI on tehtud vägagi keerukamaks, vähemalt kõrgema taseme peal. Et siin EA võttiski põhimõtteliselt nii-öelda professionaalsete elukutseliste mängustiilid ja panid need AI-le külge. Okay. Eks siis kõrgema astme peal nad jälgivad hästi palju seda, mida teevad ka professionaalsed enda mängustiili juures. Nagu ka praegu näha, siis 1-1. Jah. Graafilises osas ta, jah, eelmise mänguga võrreldes mina ei ütleks, et midagi muutunud on, kuigi samas ma FIFA 20 olen ikkagist näinud peamiselt konsooli peal ja praegu mängimist arvuti peal 1440p 80 hertsi, et nagu täitsa vist on mäng. Täitsa, noh, selles suhtes on ka eelneval aastal oli suhteliselt sama graafika. Noh, selles suhtes mängijate juures on ilmselgelt tehtud arendusi nägude ja kõige selle juures, aga eriliselt suurt vahet nendel nii-öelda kõrvalt vaatajana ei tee. Küll aga kui sa võtad mängu kätte ja võtad mängid näiteks 20 ja siis tuleb mängid seda, siis mängu nii-öelda sujuvuse ja kõige selle juures on... tuntav vahe õigemini sees. Ja siis on nagu mängu mootorist tulenev sõike või lihtsalt kuidagi gameplay on lihtsalt muutunud nagu loomulikumaks siis või? Gameplay on muutunud loomulikumaks, jah, aga samas on ka osad asjad, mis on täiesti absurdsed nii-öelda, mis on lisatud siis selle aasta mängu. Nagu näiteks? Nagu näiteks on meil lisatud agility dribbling, mis on siis põhimõtteliselt see, et ajad ühte nuppu peale, siis sul on pall hästi lähedal. Nii-öelda kõrgema reitinguga mängijatel, kes on päriselus ka hästi suured driblajad, on see väga, väga tugev asi, mida kasutada lihtsalt. Et siin praeguste mängijatega väga ei saa seda nii-öelda abuseida. Ilus. Et okei, selles suhtes ta on, jah, ta on tunduvalt parem mäng, kui oli eelneva aasta oma.
okay, hetkeseisuga vähemalt. Seda on iseenesest ju tore selles mõttes kuulda. Jah. Aga noh, peab jällegi lootma selle peale, et EA ei rikku midagi ära ja kuulab see aasta enda kommuuni tagasisidet ja ei tee ise mingeid lolli otsuseid lihtsalt, nagu tehti eelmine aasta. Aga samas teades, et see on EA, siis noh, suure tõenäosusega seda ilmselgelt pigem ei juhtu. Ei ole asja, mida EA ei suudaks ära rikkuda. Jah. Yeah. Ja Voltad, noh, kui eelmine aasta tegelikult Voltal ei olnud nii väga suurt tagasisidet ja mängeskonda, siis selle aasta Volta kohta pole osateldes mitte midagi endiselt kuulnud, ei ole ka ise proovinud teda veel. Aga tavaline nii-öelda kick-off ja rahamasin on endiselt vägagi populaarne. Mm, see Volta vist jah tunduski, kui ta ilmus, et siuke lahe asi, millega näiteks osadele mängijatele ära põhjendada, miks uut vihpat osta, aga lõptulemus on ikkagi see, et inimesed seda nagu mängima ei jää, kuna seal seda noh, vihpat ostetakse teiste asjade pärast. Jah, yeah, just. Noh, peamiselt ostetaksegi teda just selle rahamasina pärast. Et nagu see on siuke põhimõtteliselt nagu kaartide kogumine, lihtsalt virtuaalne. Millise tiimi sa oled juba suutnud omal kokku panna, kuigi pärast sa saad kindlasti näidata ka seda, jah? Jah, no selles suhtes ma ei mängi üksinda rahamasinat, ma jagan enda kasutajat ühe sõbraga. Seega me mõlemad paneme sinna aega nii palju, kui me saame teoreetselt. Kui ma viitsin mängida, siis ma mängin ka. Ja hetkeseisuga ütleme nii, et on meeskonnaväärtus kuskil mängu valuutas 1 miljoni kanti. Okay. Mis on tunduvalt kallim kui oli eelmise aasta ajaks, sest et selle aasta rahamasinas nad on olnud hästi lahked. Nad jagavad hästi palju seda valuutat kohe mängu alguses ära, et mängijatel oleks nii-öelda kergem alustada. Okei, aga see vist äkki ongi algus asi lihtsalt, et see kraan keeratakse varsti kinni. Jah, suure tõenäosusega. Aga noh, selles suhtes kasutajad, kellel olid noh, arvuti peal siis kasutajad, kellel oli EA Play Pro, nemad said juba 1. oktoobril. Tervele mängule liigipääsu, seega on hästi palju on jõudnud vägagi tugevad ja kallib meeskonnad endale valmis ehitada. Konsoolidel oli 1. oktoobril ligipääs EA Playga, mis oli siis 10 tundi. Ja siis nad pidid ootama kas siis 6. või 9. olenevalt mängu tüübist, mis neil oli. Et see Ultimate Edition või Champions Edition õigemini. Sellega oli neil 6. oktoobrist täis ligipääs. Ma vaatan praegu, et vastane ikka tegelikult oskab päris hästi mängida. Ja, nad on tõsiselt arendanud seda ja noh, ma jään hetkel vastus valgu jällegi, mis raskus asme peal jäi. Tundub kõige raskem, vähemalt mulle, ei. Aga see on ikka sellepärast, et mul on kõige, et ma ei oska siuks asja vastu mängida. Ei ole kõige raskem. Siin nii-öelda üks aste enne kõige raskemat on juba põhimõtteliselt selline, et miski pärast AI hakkab hästi palju trikitama. Okay. Ja nii-öelda Barcelona mõistes tiki takalt mängija, eks siis hästi raske on palli vahepeal tagasi võita. Hetkel on pigem siuke äkki world class või professional vist. Ja mis siis kõige keerulisem vastane veel teeb? Oleneb meeskonnast, aga Ultimate on põhimõtteliselt mängiks ikki nagu pro playeri vastu. Okay. Et nad on hästi, noh, selles suhtes nad on hästi implementinud seda. Aga see on nagu vihpa puhul uus asi. Siis ma mäletan, et ikka muidu on ju see, et tavaliselt kui sa oskad mängida ja paned vastase, nagu arvuti juhitud vastase kõige raskema peale, siis tegelikult sul oli ikkagi suhteliselt lihtne teda võita. Selles suhtes ta on nii-öelda, kui sa veedad teda mängides, siis sul on endal ka lõpuks kerge nii-öelda võita, seepärast, et sa õpid nii-öelda selle ära, mida AI teeb ja kuidas ta mida teeb. Et nad hästi palju ei muuda seda, aga lihtsalt alguses on väga, väga keeruline aru saada, kuidas AI käitub nii-öelda mingite tegude üle ja nii edasi. Et
nad on selle on nad hästi teinud, aga kohati ütleks, et veidike võiks nagu seda trikitamist asja maha keerata. No vaadates, mis sina siin märavas ees just tegid, siis ega sa ka ju ei hoia ennast sellega tagasi. No see ei ole päris trikitamine, see oli lihtsalt nii-öelda pööramine. Et siin neid mehi ei ole, kes hästi trikitada oskaks, sest et siin nii-öelda igal mängil on enda skill movie tased ja siin meeskonnas on pigem need madalad, et need on nii-öelda kuni viie tärni pallis, et enamus mängijad rahamasinas kasutavad kas siis peamiselt neljas staariseid või viies staariseid ründetipus. Oi, see oleks ilus olnud. No siuke peaaegu. Peaaegu ilus. Peaaegu ilus. Tuli proovida. Kuidas sa praegu ise hindaksid oma selle mängu kogemust, et oled saanud Ragnar Kalavani koduklubi päriselt hakkama? Ma ei ole jälginud, kuidas Ragnari klubi Siriaas läheb, aga ma usun, et olen saanud päris hästi hakkama hetkeseisuga. Mis mõttes, et jah, minuga ainus jälgimine oligi, nagu ma algusest ütlesin, et tal on FIFA's 74 punkti. Muidu kuidagi viimasel jalgpall on nagu nii eriti mööda jooksnud, aga eks see kogu selle eriolukorrast tingituna siuke tavaline sport ongi jäänud varju. Sellele teemale minnes tegelikult praegu on Inglismaal hästi suur nii-öelda, ma ei saa öelda mäss, aga inimesed jälle rahul sellega näiteks, et seal Premier League värk tahet või noh, pandigi juba põhimõtteliselt pileti hinnaku, ma olen õigesti aru saanud 15 naela peale, 5 naela pealt või mis iganes vaatamise, nii-öelda telekast vaatamise või mis iganes, ja siis hästi palju klubid ei ole nõus sellega, et see pidi nii-öelda kompenseerima siis seda hetkest kriisi olukorda, et võtame vaesematelt raha ära siis, et ja hästi suur arutelu käib ka selle üle, et miks toimub näiteks kontserdid, teatrid, särgid, värgid, et miks seal võib käia ja miks ei võiks inimesed vaba õhus lihtsalt minna jalgpalli vaatama staadionile, et see on endiselt keelustatud seal, kuigi teatris inimesed käivad ja kõik see on lubatud, et see on hästi siuke jabur. No aga noh, tõsiasi on see, et virtuaalsed jalgpalliväljakud on ikkagi paksud tähpas täis, nii et jah, seda küll. Võt see oli lahe asi praegu, mida ma ei olnud varem täheldanud, et nagu publik hakkas sealt sinna ette poole jooksma. Mis igi seda ei pannud tähele? See, kui nagu mängija läks sinna äärde, mis praegu ei näe ühes, nagu sa seda videot pärast paatad, siis oli jumalad uus vaadad, kus publik nagu sealt oma kohtade pealt hakkas alla poole jooksma. No, okei. Okay. Jälle midagi, mida ei ole isiklikult veel tähele pannud. See võist ka tulla sellest, et kuna me mängime praegu nagu ultravaid ekraani peal, siis see on see osa, mis muidu välja lõigatud on. Täitsa võimalik. Aga kuidas sa ise tunned, kas nagu ultravaidi peal on natuke teistmoodi mängida ka või? Väljaku üle on suurem vaade veidikene, aga eriliselt suurt vahet ei ole. Noh, mõdugi oleks suurem vahe, kui muuta nii-öelda seda kaamera anglit veidikene, et hetkel on nii-öelda veid sees, aga ma olen näinud klippe ka, kus inimesed põhimõtteliselt mängivad ultravaidide peal ja siis neil on kogu väljak väravast värava nii on nähtav. Okei. Et isiklikult nii suure väljakuvaatega ei suudaks mängida, sest et mängite nii-öelda kaugusarvestuse kõik see läheb väga keeruliseks. Siis teine on ka see, et siis see kogu mängu pilt muutub niivõrd staatiliseks. Jah, et ei ole seda kaamera liikumist ega mitte midagi. Jah. Noh, lisaaeg saab läbi kohe ja 4-1. Palju õnne. Jah, aitäh. See on siis tavaline kick-off meil. Kas me nüüd näeme siin Ragnarit ka või ta oli lihtsalt suvakas? Ragnar jäi vist taga taustale pigem. Et hetkel me teda ei näe suure tõenäosusega. Aga lähme vaatame putti ja teeme seda järgmises videos. Tšau! Tšau!